Nath Theatr Genedlaethol Cymru gychwyn 2013 drwy fynd ar bont Trefechan i nodi hanner can mlynedd ers cychwyn y frwydr iaith neu'r ymgyrch iaith wedi ysbrydoli gan Saunders Lewis a'i araith enwog Tynged yr Iaith. Ac yn yr araith honno, mi ddaru Saunders wneud arwyr o Trefor ac Eileen Beasley o Langenech ger Llanelli. Ac ar ôl gosod un o arwresa Saunders, sef Eileen Beasley, ar lwyfan y ffwrnais yn Llanelli. Ym mis Gorffennaf, mi fyddwn ni yma ar safle Tomen y Mur, rhyw dafliad carreg o'r A470 rhwng Trawsfynydd a Gellylydan, 2 milltir o Flaenau Ffestiniog, i osod un arall o arwresa Saunders ar y llwyfan. Ond nid llwyfan bren y tro yma, ond llwyfan o dir a daear gogledd Sir Feirionnydd ar y llecyn yma. A'r llecyn yma hefyd yn set i'r cyfan, sef Tomen y Mur. Mae Tomen y Mur yn le arbennig iawn, ac pan o'n i'n tyfu fyny yn yr ardal yma yn Ffestiniog, castell blodeuwedd oedd enw y llecyn yma i mi ac i nifer o blant y fro yn dal i fod. Yn ôl ysgolheigion, dyma oedd castell blodeuwedd. Fan hyn digwyddodd hanes lleu a blodeuwedd. I rai na chi sy'n cofio'r Mabinogi, mi ddaru Math Brenin Gwynedd roi caer yn Ardudwy yn anrheg i lleu a'i wraig newydd blodeuwedd. A dyma hi, hon ydy'r gair hwnnw o bob sôn. Wrth gwrs, nid un o fan hyn oedd Lle Llaw Gyffes, un o Gaernarfon, neu Dyffryn Nanlle hyd yn oed, meddyn nhw. Ond wrth gwrs, y gair yma oedd yr anrheg briodas gafodd o gen Math fab Mathonwy Brenin Gwynedd. Un diwrnod, mi ath lleu yn ôl tua Caernarfon i Gaerdathal, neu Twtil Gaernarfon, maen nhw'n meddwl erbyn hyn falle, i dalu gwrogaeth i Math, gan adal blodeuwedd i hun yma, efo chydig o ferynion a llondyrniad o filwyr. Ar i'w le i ni gyda Tomen y Mur, pan ma'ch gwr chi ffwr. Ac mi ddoth na wr ifanc o dros y Bryn Acw, o ardal Penllyn, o'r enw Gronw Pebyr. Ac wrth gwrs, syrthio mewn cariad efo blodeuwedd, cipio'r gair oddi ar filwyr lleu, ac mae'r gweddill, fel maen nhw'n dweud, yn hen chwedl. Ond beth sy'n rhyfeddol am y safle yma hefyd ydy'r olygfa fforna, sef atomfa Trawsfynydd. Oherwydd mae yna ddamcaniaeth, wrth gwrs, mae metafor am y bom niwclear ydy blodeuwedd. Dwi'n ni'n am hynny fy hun, ond fydd hi'n ddifyr falle gawn i weld os fydd yna bymryn o chwarae ar hynny yn y cynhyrchiad yma blodeuwedd. Mi fydd yna lefydd i eistedd yma gacw ar hyd y safle, fel bod bobl yn gallu gwerthfawrogi y safle yn llawn ac yn cael pob ongl ohono fo. A'r stori yn symud o un man yn y llecyn yma i fan arall. Mi gewch chi ddod yma ym mis Gorffennaf i gael y stori i gyd yn fan hyn ar Tomen y Mur.